Ia, malo le soifua, taeao manuia foi ia te oulua Tausala. Faatalofa atu foi i le susuga ia Tavai ma le faafogafoga a si o tatou atunuu. Malo, malo, faafetai le vaega o le taeao. Amata le tatou vaiaso, Galumalemana sa tatou talanoa i le vaiaso i le tele o suiga o lo o tilotilo i ai le faigamalo fou ma nai fautuaga foi na aumai e le Komisa Filifilia. Ia lea foi ua oo i totonu o le Palemene i Fonousu a le atunuu o lo o faagasolo. O le isi vaega lea ou tau tilotilo atu i ai, o le fautuaina o le faia o itumalo tu taulaga foi lea, mo nofoaga ia o Vaimauga ma Faleata. E moni, o le tulaga lena o lea e i ai le fautuaga, aua o itumalo ia sa i ai i le palota o le 2016. 2016 sa i ai nofoa o le itumalo tu taulaga. A o le faalavelave la, o le i toe faaaogaina i le palota o le 2021, aua na aveese ai laia lea, ina ua faia foi teuteuga o le faavae, ina ua toe vaevae la tatou itumalo, ua le o itumalo faaalaalafaga ma faaleaganuu, o itumalo faapalota. Ia, ua vaevae loa la, ua pei la o i Faleata, ua fa ia itumalo, faapena foi le Vaimauga. Lea la ua aofia i totonu ma nuu foi nei ma pitonuu ma faoaai foi nei o fanua umia saoloto. La e nonofo i isi vaega o le tatou atunuu, e le lavea i totonu o faiganuu foi o nuu mavae. Ia ona palota ai lea i totonu o itumalo lena. Ia, a lea la ua toe aumai le fautuaga, sili atu le toe foi itumalo faaalaalafaga, ae toe ia, tuu mai la ma aumai la ia itumalo palota ia. E tolu la itumalo palota ia e aumai ai le fautuaga a le Komiti a le Palemene na silasila i le lipoti ma le fautuaga foi a le Komisi o Faiga Palota. E tasi i Sasae, tasi i Sisifo, ia ma le itumalo tu taulaga i le ogatotonu la po o le Central. O lona uiga, o i latou uma la e le lavea i totonu o le lii o le itumalo faaalaalafaga, i nuu mavae, ma faiganuu, o lea, o latou lea e faatau o latou fanua umia saoloto, ia ma nonofo lisi ai foi i ina e le o fai nuu, ia o i ina la e o ifo e lesitala ai pe a faapea la e nonofo nofo mau ai. O latou la na o ifo e fai le itumalo na, ma o matai foi la na ua faatau ai fanua i ina, ia, o latou la na e tamomoe ai i nofoa ia mo itumalo tu taulaga. Ia ou te le iloa po o le a sau e faafogafoga Tavai ma tausala i ai i lena fuafuaga pe o se itu lelei. Ia. Well, i le matou faalogologo atu, ou te le iloa i le atunuu ma le latou faafofoga foi, a o le matou vaavaai ma le tilotilo atu, o le a lava le mea e silafia e le Malo fou e lelei, e lelei mo tagata lautele, o le mea lena e tatau ona fai. Galumalemana. Ia, ou te iloa o le mea foi lena sa silasila i ai le faigamalo sa i ai, o le mea sili atu ona lelei, peitai, ia, e i ai lava faafitauli e aliali mai. Ia, mo koe la ua i ai le fautuaga lea, aua o le maea o faiga palota, ia, tele a le atunuu, ia, filifili sui o le Komisi Suesue o Faiga Palota, ia ona o lea sailiili lelei po o a ni faaletonu foi e sa tulai mai i lena faiga filifiliga, ia ona aumai ai lea o le fautuaga e toe silasila i ai ma toe teuteu ai nisi vaega i nisi tulaga sa faaletonu. Silafia foi sa tatou ID palota, foi lea sa feoai tagata ma fai ID palota ina ua palota 21 tausaga. O le lave foi na tulai mai ai, ia ua o foi tagata palota ave latou ID teu o le sui tauva. Na pei lea le paka i le aso o le palota faatoa ave le ID e alu e fai lana palota. Ia pe ua se mai foi lea ua faaalatua. Ia, na molia ai foi isi sui tauva i nā moliaga o le nofo ma ofua teu ia ID palota. Ia ua alu alu, ia ua le toe i ai se ID palota. O le a ua pue lou ata ma tuu uma faamatalaga o oe lea ua lesitala o se tagata palota o se itumalo, ia ona tu lea i totonu o le system foi lea o le computer. Na lou alu atu lava, tau lou suafa ma silasila foi i lou ata, ia ma tuu i totonu o le masini sau, tilotilo atu o oe tonu lea, ia fai lau palota. Ia ua uma atu ai foi, aua o mea uma lava na sa fai foi i isi komisi suesue ma faapena ona teuteu ma saili foi ni auala e taofi ai le toe tulai mai foi o ia faiga faalatua sa tulai mai. Aua o tatou ID palota, ia ua sue le $20 le isi tagata palota mai le sui tauva. Lena la. Ia lea pei la foi ua tatou oo mai i le itumalo tu taulaga, e i ai foi nai faaletonu lea sa tulai mai i le itumalo tu taulaga pei foi ona aveese ai. A lea foi la ua toe aumai nei, lea ua aumai le fautuaga foi a le Komiti E sili ai la le toe fo'i loa i tatou itumalo faaalaalafaga lea e fai tuaoi i totonu o nuu mavae, a. Ae ave uma fanua nei e nonofo ai le isi vaega toatele o le tatou atunuu, fanua faatau, ia ma, ma fanua umia saoloto, aua e i ai tagata e ona a fanua umia saoloto. E ui foi ai i i e palota ai ma o ifo matai la e ua alaala ai, e tauva ai nofoa la. Ae o tuu pea itumalo, nuu afioaga foi lea e mavae ai itumalo faaalaalafaga e o latou saili latou sui faipule mai mai sui tauva foi lea o la e matai ai i totonu o nuu ma afioaga na. Ia. Lelei a tatou talanoa i vaega ia o faiga palota. Foliga mai ia lau Afioga Galumalemana o lo o lilifa finagalo o le Palemene e aveesea le 10% o nofoa o tamaitai. O lau fua lena i ai i lau faalogologo i finagalo foi o sui usufono i le aso Lulu, ia, ma le aso Tofi oo mai i le aso Faraile lea sa faatalatalanoa ai le lipoti a le Komiti a le Palemene ma le lipoti foi a le Komisi o Faiga Palota. Ia, ae o lea ua ou saunoa le Taitai o le Malo, o finagalo uma lava nei sa avatu, ia, na avatu lea ua ave uma le mataupu ma le lipoti a le Komiti Faa-Palemene i le Pulega Faatonu, po o le Palemia ma Minisita o lana Kapeneta e silasila i ai, ia, po o a ni teuteuga. Ia, o le isi la fono, aua o lea ua tolu le fono ia Tesema, o lona uiga o le a tatou talia, po o a ni teuteuga o le a aumai e le Pulega Faatonu e teuteu ai ia aiaiga o le Tulafono o Faiga Palota. Ia, aua toe 2 tausaga lea totoe o le paeaiga 5 tausaga lea o lo o faagasolo. O uiga a fai ai ni teuteuga fou, ia tatau la ona vave avatu i le Palemene e talanoa ai ma fai ai se faaiuga. Ia, a o le i ave i o i le Ofisa o Faiga Palota, o latou na e faia teuteuga uma nei ma toe faatulaga le Tulafono ina ia faatino i le isi palota tele o le a sosoo ai. Vaega mulimuli lau Afioga Galumalemana faamolemole o tatou i pea vaega faiga palota o faagasolo foi Fonousu a le Palemene a Samoa. O le o fea ua oo i ai le mataupu lea o le finagalo o le faigamalo fou pe tatau ona palota atu tagata i fafo o Niu Sila, Australia, Amerika e aunoa ma le o atu i ina i Samoa e fai a latou palota? Ia, o se mataupu taua ia te au ia, i lau vaavaai i ai, a, i le taimi foi sa vaetele foi ia faiga palota ua tuanai a le atunuu. Tasi lava lea o mataupu sa aumai foi i finauga o faiga faavae sa aumai e nisi o Pati Faaupufai, a, o le aua ne i toe malaga mai tatou i fafo, ia ae resitala ma faatino mai ia le palota mai le atunuu la e alaala ai, a. Ia peitai, o le tele lava o palota ia ua tuanai atu, ia e le i manuia foi lena taumafaiga. A o lea la ua i ai le faigamalo fou na latou finauina le tulaga lea, ia lea foi lea na ave i le Komisi Suesue, ia lea la ua i ai le fuafuaga, atonu o lea ua ave i le Pulega Faatonu e fai e latou se faaiuga, ua fai mai le Komiti e le faigofie le mataupu lea. Ia o le a tatou talia foi se finagalo o le Kapeneta, ia po o le a se tulaga e faatino ai. A o le mataupu lea lea ua ave i totonu o le Pulega Faatonu e fai e latou se faaiuga. O lona uiga la, o le a tatou talia ia le fonotaga ia Tesema. Ia, po o le a le finagalo foi o le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta i lea vaega. Malo faafetai lau Afioga Galumalemana lau tautua mo le atunuu ia tatou tala mai Samoa pe a tala valu i le taeao nei. Ia, aumaia po o a nai vaega ua e tapena i ai aua le faafofoga a Samoa. Faamolemole. O lea ua pasia ma ioeina e le Palemene foi ia le lipoti a le Komiti Faa-Palemene sa lauliliuina ia le lipoti foi a le Komisi Suesue o Faiga Palota. O lea la ua tea atu i le Pulega Faatonu e fai mai e latou se faaiuga i le teuteuga e faia. Tasi le Matagaluega ua i ai nei le vaaia o eleele uma o le Malo. O lea ua faatino se mafutaga muamua ua faatasia ai autalavou foi Ekalesia o le itumalo o Palauli muamua, faailoga le 10 tausaga o le siteki a le Apia Samoa Central, ia, ma o lea na amata i le vaveao nei ona faasavali le sulu o le filemu foi lenei i le faamoemoe e talai atu pea le taua o le taofia o sauaga faasaga i tina ma tamaitai ma fanau. Ia, o ulutala na o le Aso Gafua, Tavai ma le faafogafoga a Samoa. Malo faafetai lau Afioga Galumalemana. Ia, aumai se tala o le tau ona tatou faatofa ai lea o lenei taeao. Tala o le tau, o lea e i ai ia fautuaga o gataifale ma fautuaga o savili, a o lea e lapitaia i timuga mamafa. A, lea i lapitaiga o timuga, o lea na amata mai lava foi ananafi faaoauli na pau timuga sau ai ma anapo, ia ua maua ai foi nai na timuga, ai lea o timuga mamafa foi nei. A o le tulaga lena o le tau o lea e i ai i le tatou atunuu i le Aso Gafua. Galumalemana faafetai tele lava, tautua mai lena vaega o le tatou galuega i le amataga o lenei vaiaso, manuia faiva o lenei Aso Gafua. Ia, soifua ia tamai. Ia, faasefua. O le Afioga Galumalemana Tumanavao TPL Tagavaia ma le otootoga na nai vaega taua mo tatou.